Yun. Ibaba mo nga po yung braso yan. Yan. Sanayin. Mababa na eh. Oh, kita nyo mababa na. Buwabaluktot pa. Bumabaluktot yung padaan. Galawin natin ulit. Padaanan natin. Doon ulit po. Yung kamay mo okay na lang. Naitataas sa singa. Ayun. Mayroon pantay na oh. Kita nyo pantay na. Oo. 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 Ayun. Yan na po si ate oh. Yung kuwan na lang bumabaluktot. Daliri. Videohan mo. Ay kakalawin natin. Nakaano na to. Reverse ako kasi para tumirik ko. Oo, naramdaman na niya. Gumagalaw na yan eh. Hindi kagaya nung hindi pa natin nahilot no. Hindi gumagalaw. Matigas. Matigas yan eh. Kaya ngayon gumagalaw na yan. Yan natin kung babalaktot. Sige. Lakad ulit. Tingnan natin kung babalaktot. Naman. Yun. Dandahan lang. Pag nalalakad ka, dandahan lang. Madulas kasi no. May langis. Dandahan lang ha. May langis eh. Balik. Sige, balik na po. Wala na. Wala na.